Aina igas kun putipäti pähe tuleb takuda meil koolis. Pole kusagile põgeneda paganama pedagogi eest. Kaari suvalisi tovedusi reas, mõni paperil ja mõni olgu peas. Aga vanemana seda pole vaja, see ei rahulda ju meest. Aina kõlavama kõnega me täname ja ülistame kooli. Üha kenama ja heledama, toredama tuleviku teid. Ja me olemegi õpitule truud. Aga elu küsib natukene muud. Ega mudilase unejutu tõde ei saa rahuldada meid. Koolis teada ma sain, mida taipas kord vannis Archimedes. Ma tean. Aga kumb kaunim on, kas ma tean, Saporožets või Mercedes? Ei tea. Koolis teada ma sain, H2O on mu silmapesu vesi. Aga miks tuleb karta, kui korstnatel märkad kurepeesi? Aga elu küsib natukene muud. Ega mudilase unejutu tõde ei saa rahuldada meid. Miks on neidude püst hoopis kaunim ja kutsuvam kui meeste? Ma tean. Miks on jääkülmal talvel küll kohtumist oodatani veetleb? Ma tean. Mille eest küll Desdemona hukkus ja kelle tappis juudit? Ma tean. Kuid kas truuduse rikkumist karta sa võid ka oma pruudilt? Ei.